Manipurda thokliba irang asi loishinba ama naidri fawba New Chekon da chathariba ban handokloi haina New Chekon Bazaar Women Society amadi nongpok hingol meira paibi gi makedi gi phongdorakli haukiba numita kogi militant singna fobaksau ikhai torbung bangla Khoizuman tabina chingba khul sing tamna nongmai amadi bomna chingba sing kapsilaki babu pendaba phongdoktuna ngasi New Chekon da khoisau naraba New Chekon Bazaar Women Society amadi nongpok hingol meira paibi amadi IDP sing punna thoklaktuna lambi thingduna khongjang sangsinki khongjang aduda saruk yakibi amana phongdorakpada khulngakpa singi khutsu khulai sing pumnamak fagat khraga inau nongna nongmai bomna chingba kapsilakliba asida Lengak asina tumina leisinba yaningde kuki militant singdagi khutlai pumnamak fagatriba fawba irang asi loishile haina lowa yakiroi khulngakpa singi khulai sing pithok piraku mama oibi singna mangda thaduna irang asi aroiba oihannaba khongjang sangsilagi haina phongdoraki Police me amni tapak sila loy lay basing dana kenta lay bida ba maram de pawsa kay kayda sang bayari na sang ba matung dana say kukina ako isi bunga say haning ba matam da hapa haning ba matam da papa maram de kay gino ako isi mapi mapalay di basing si ako ika kenta ko ika kan bida bra pa bida mo ina sarkar siyam na ba adu taw no ba tawlay de ba maram de kay gino matam da ngayok sa puda ngayo ako isi haning ba matam da papa saning ba matam da saba mo ina tawli si karino ba may tay ako isi pura hatu lagi ay na ba isa sige na nga say tampak ta kulay loy mo ina lathok bigara kun gakpa singi kulai julai pu bigare moi gi nausi o koming taurani hairoga uka khara pharani are pai khara pharani aduga moi na siji automatic kulai ma ya mangmo siji nari se bom to ma ya mama tauri se bona kai bhabi tar moi tauri se kari no ba moi kuki me am bona support taroga sana phanga taroga chan naraga mai tai se lo shana ba tauri ra ba moi tauri se kai no ba isa singi lo khol ke kulai du thok bi ra mama koi na mang thara ga ne koi lo shan ba ma nai rage lo shan ba ma nai rage ba lan siji kuki singi kulai hek phadri bo ne lan siji koi shi ra bo tum ban ji taurani